Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha eis-Aspol Dili, hodi relata ba ita-boot sira relasiona ho despeju administrativu ne'ebé hala'o husi SEATOU no mós munisípiu Dili ba komunidade okupante sira ne'ebé durante ne'e hela iha eis-Aspol Dili. Tuir dadus katak komunidade hamutuk uma-kain 120 resin maka durante ne'e hela iha eis-Aspol Dili, sira-ne'e maioria hanesan estudantes, no mós halo atividade hanesan negósiu. Tanba ne'e tuir dadus katak, tuir informasaun husi munisípiu Dili katak, ba sira ne'ebé daudaun ne'e halo atividade negósiu, husi jestaun merkadu munisípiu Dili sei koloka sira ba iha merkadu Manleuana, hodi kontinua halo sira-nia atividade. Ba sira ne'ebé hanesan estudantes no mós komunidade baibain ne'ebé durante ne'e hela iha Aspol Dili, sira muda ba sira-nia fatin ida-idak ka fatin ne'ebé antes ne'e sira hela. Maioria komunidade sira-ne'e balun, maioria hela iha Dili, no balun hela iha área Hera no Metinaro. Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, liuhusi Jestaun Merkadu Dili, no mós husi INDICA, SECOP, no mós IZTL, fasilita transporte hodi tula komunidade afetadu hirak ne'e hodi lori ba sira-nia fatin. Maluk sira, durante prosesu despeju administrativu ne'e hala'o iha eis-Aspol Dili, mosu miskomunikasaun ka dezentendimentu entre ekipa jestaun munisípiu Dili, SEATOU no mós komunidade afetadu sira ne'ebé hela iha ne'e. Komunidade sira husu atu sira sobu sira-nia fatin hodi di'ak atu nune'e materiál sira-ne'e bele utiliza fila fali, maibé husi ekipa jestaun merkadu no mós SEATOU no mós instituisaun relevantes halo sobu sira-nia sasán ho urjente, entaun mosu dezentendimentu entre hirak ne'e, maibé tanba iha ne'e iha mós kolokasaun Polísia Nasionál Timor-Leste konsege hakalma situasaun iha terrenu. Maluk sira, atu hatene kona-ba prosesu despeju administrativu ne'ebé hala'o iha Aspol Dili, ami sei halo entrevista ho diretór jestaun merkadu Dili, señór Artur. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Ami dezde mai hela ne'e, ha'u duni maka pelaku pertama tama iha fatin Aspol ne'e, Pengun, ha'u husi Matebian Tutu ne'e, mak ha'u mai Pengun Sidare, ha'u tun tanggal 15 September 99 hela duni ne'e to'o agora. Maibé tuir informasaun katak iha krize 2006 ne'e, governu halo ona kompensasaun ba fatin ida-ne'e? La iha. Kompensasaun la iha. Osan ida be ami simu ne'e, rekuperasaun 2006 nian ema hotu simu. Aspol seidauk simu rekompensasaun. Ami mai fali fatin ida-ne'e tanba tempu ne'e kan governu hasai opsaun tolu ne'e ka lae. Bá fali fatin antigu, bá be fatin be ami hela daudauk ne'e mak ami bá ne'e, ida tan ba distritu. Maibé ami hili mak ami mai fali ida ne'e mak ami mai ne'e mós, ami-nia xefe aldeia mak bá simu ami, o señór Rui Goberto mak simu ami, ami iha be Pengun sira-nia fatin mak ami mai fali ne'e, ami la'ós la mai arbiru ida. Ami seidauk simu osan ida naran be rekompensasaun ami seidauk simu. Ami simu maka ida be krize 2006 nian be sasán seluk uma ne'e 4500, sasán 500, 5000 ne'e, ami simu ne'e, la'ós ami Aspol de'it, maibé ita-boot sira hatene dehan iha Timor laran, iha Dili laran, iha Timor laran ida krizis ne'e simu hotu. Ida-ne'e mak ami. Ida-ne'e mak ami simu. Maibé ida hanesan be ganti rugi ne'e ami seidauk hetan ida. Iya? Ne'e iha dala tolu ida karik. Primeiru mai, segundu mai ne'e mai husi be Terra Propriedades, Obras Públicas, ne'e sira mai. Foin daudauk ikus mai ne'e Obras Públicas mak mai, marka sira be uma sira-ne'e mai, mai. Marka ne'e ninia signifika saida ba ami, ami seidauk hatene. Ami atu entrega be marka dokumentu sira haruka ami dehan prepara be dokumentu hanesan rekening, sertidaun RDTL, eleitorál, BI. Maibé ida-ne'e ami prepara ona, maibé ami atu entrega ba sé ne'e mak ami seidauk hatene. Seidauk entrega ona desizaun ba markasaun ne'e ami seidauk hatene. Durante uza fatin ne'e hodi halo atividade saida? Atividade negósiu, fa'an ho bee, loke kios, loke warung, hodi haree ami-nia oan sira ne'ebé maka eskola, balun servisu ona, balun agora sei eskola tutan-tutan, ami hodi ida-ne'e, ami ne'e, hanesan be funsionáriu públiku ne'e uitoan ona. Maioritas ne'e ami fa'an sasán de'it. Durante sira tun mai halo levantamentu ne'e, karik informasaun sira mak sira hato'o ba ita-boot sira katak sei iha kompensasaun ba ita-boot sira bainhira sai? Ne'e mak Obras Públikas marka tiha ona ami-nia uma ne'e. Ne'e sira ko'alia dehan be, maka sei bá hasoru be Obras Públikas. Maibé ikus mai ne'e sira promete dehan sira sei mai enkontru ami. Maibé enkontru ne'e ami hein, ami-nia surat mós, ami halo surat kartaun ida husi xefe aldeia, Caicoli no Vila Verde, to'o tama Parlamentu, Señora Prezidente Fernanda Lay nia fatin, mas atan ne'e mak laiha, to'o fali agora. Agora ikus mai ne'e sira mai iha be tanggal se, salor ne'e mai dehan loron tolu de'it tenke ser sobu mós. Ne'e mak ami bá ezijénsia fali, ami na'in-tolu bá fali, bá fó hatene be señora administradora, nia husu duni osan ida be dehan ami simu tiha ne'e, ami dehan ami la simu osan ida. Ne'e mak nia bá fali SEATOU, kala sira balu reuniaun maka mai be, ko'alia horiseik di'ak ne'e mak ami foin sobu ona. Agora ami sai ne'e ka. Balun uma laiha ne'e bá haree kos la hetan, pasiénsia bá fali be distritu, ami hetan kos ne'e, ami sei iha kos, estudante sira-ne'e halai bá ne'ebé Estadu maka hatene, tanba ami labele hatene. Ne'e ka lae? Atividade negósiu ne'ebé ita halo ne'e karik sira ne'e atu halo fali fatin saida? Ne'e maka ohin be, hasoru ona señór diretór be kestaun merkadu nian iha be, mai husi distritu ne'e. Ne'e dehan be, nia sei be, simu ona ami-nia dadus, nia sei bá halo verifikasaun, depois maka telefone ami bá be bá. Kios la simu ona, warung la simu ona, maibé OB sei simu. Ne'e maka ha'u entrega tiha ona dokumentus ne'e. Ne'ebé nia sei bá haree fatin, depois maka ami bá fila lima tutan. Hanesan. Obrigadu barak. Objetivu ba husi munisípiu Dili mai hamutuk ho SEATOU, ho liña ministeriais na'in-haat, hanesan Anika, husi Ministériu Obras Públikas, ami mai hodi servisu hamutuk hodi halo mudansa ba ita-nia komunidade sira ne'ebé hela iha área Aspol. I ami prontu atu koopera, fó apoiu sira, i husi komunidade sira ne'e mós koopera di'ak. Ne'e ba Estadu para bele oinsá atu bele dezenvolve iha fatin ituan ne'e. Dadus mais ou menus ema na'in hira no ohin ita haree katak iha ne'e iha transporte ne'ebé fasilita sira hodi fulan sira sasán, mais ou menus sira-ne'e maioria hela iha Dili ka sira hela iha munisípiu balun iha ne'e? Dadus ne'ebé efetivu ne'e, Obras Públikas ho SEATOU maka halo levantamentu. Autoridade munisípiu ne'e, nia kompeténsia ne'e fó apoiu. Liuliu kona-ba mudansa, kona-ba apoiu transporte ba ita-nia komunidade ne'ebé nesesita duni atu transporte lori ba sira-nia fatin. Karik tuir dadus, mais ou menus, dadus ne'ebé ita-boot sira asesu, sira maioria hela iha Dili ka sira balun sai? Bem, iha Dili ohin ha'u simu ona ho totál sira ne'ebé hasoru ha'u ne'e, hamutuk negosiante sira-ne'e, primeiru 25, segundu ohin ha'u simu tan 100. Ne'ebé iha kualidade negósiu, balu OB, balu negosiante, balu restaurante. Depois ha'u esplika katak dadus ne'ebé ha'u simu ne'e, depois to'o halo reidentifikasaun ba fatin ne'ebé orsida bele fó apoiu ba sira. Tanba iha ne'ebá atu fa'an ba OB, ba produtu lokál, sin, ami sei identifika iha fatin sufisiente para fó apoiu ba sira. Iha Manleu. Merkadu Manleu. Taibesi labele ona tanba ita haree movimentu vendedores ambulantes husi movimentu tama sai husi munisípiu mai ne'ebá barak. Ne'ebé fatin la permite para sira bá, maibé Manleu ami buka de tal maneira oinsá bele organiza simu fila fali sira ne'ebé fahe.